Tá an fór ann, agus tá an chué ag séad tríd an gaeil. Is stigan na fluis sí an béir leis héin I lig. Fechan sé amach go brónach. Tá a chorp nimhnach agus tá a rón stoppa. Casan sé agus choíonn sé ag churnathe ina chnap an urlár. Tá béir tar seach tréachta, ach ní féidir leis dul a colla. Leagan sé sré móras, psiu, psiu, agus tosaíonn sé ag snagaracht. Ó, tá béir Bocht Tinn. Ba líon na chóirde haar timpplair. Tar amach it súgarlinn a bhéir. Crumman béirich Leagan. Tám ró hain a nuh sesin. Ó, bó, sa le chóg go ciún. Tá éidir bhéir ró he. Cá ró míad na leis sa guria. Seo spota das te agus teolaí. Tá síon béir ag cogarníil agus ag caint os íse, ag casaíd agus ag casachta gan am céanna. Ó, tá tinnis bhéir. Tugan le chóg baróg dó. Deanann si cogar inach luas. Be gachfuid ceart go leor. Tá do chuid cóirde go léir mór himpealart. Ba líon broch isce agus deanann sinach anra. Tugan chuicháin suamhnas de bhéir le héadach fuair fluch. Cuireann siad plid olmhór thart bhéir agus ólann sé anra amachchas capáin. Ach, tá béir Bocht Tinn go fóil. Leagan fíochtmh scréachas. Tagaí lumsa a olcabháin agus a rólín. Ligdúing livanna a bhailú agus tuairimid a raisic an balua siad. Írann siad bhéir bolgram beag té litha a ól. Beg biseach ort go lua sa le chóg. Fan go bheice tú. Cruithin béir faoin blid agus ligann sé casacht as féin. Tá sé tain go fóil. Rihan a chóirde haar timpeall ag freastal bhéir. Deanann siad cócraíocht agus iad a gura arabha a thuairt dó. Cuiníonn siad súil dhéir bhéir bocht. Labhraíonn siad lena chéile os íse. Siúlann siad timpeall bharcíní agus canan siad súntrathe binne. Du. Deir hir titan béir ina hran colata. Cuiníonn na cóirde súil bhéir feadh uaireanta fada. Rinneamar seach níhil a deir siad go léir. An sin, dúisíonn béir. Tá biseach Tá biseach am scartan béir. Braham haar céan fad. Nílam rothe agus níl mo chorp nimhnach ní smó. Gur míle maithagah a chóirde. Raimid amach ag súgranis. Beg anas briagan. Léime míid na delóga agus rihamid hart go beo. An sin tá síon le chóg ag snagarnach agus ligan gurías réas féin. Piu, asiu. Ó, bó. Tá tinnis na cóirde. Ná bégi búrthe sa béir go ré. Cuireann sé a líiad agus targéonn sé plidanna deasa teolaí thart ortha. Ag tuairt póg an duine dóibh. Beg biseach uiribh go lua sesin lena chóirde. Thug sibh sé arabh a thomsa agus inis tuairthe mise ara díobh sé.